Nowenna do świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Dzień pierwszy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże, miłości nieskończona, Ty powołałeś świętego Józefa Sebastiana, biskupa, do współpracy w dziele zbawienia ludzi, aby słowem, pismem i przykładem prowadził wiernych do Ciebie przez Najświętsze Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Spraw, abyśmy na Jego wzór coraz pełniej żyli Tobą i szerzyli Królestwo Twojej miłości wśród naszych braci. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty biskup Pelczar pisał: Człowiek z natury swej jest istotą złożoną, która łączy w sobie dwa światy. Jest on członkiem wielkiej rodziny ludzkiej i uczestniczy w jej dobrach, obowiązkach, pracach i cierpieniach. Przede wszystkim jest on jednak dziełem Boga, od którego wziął początek i do którego winien dążyć jako do ostatecznego celu. Służyć Bogu – oto zadanie naszego życia. Zadanie najważniejsze, wobec którego wszystko inne jest niczym. Praca, która nie ma na celu wieczności, znuży człowieka i nie da mu prawdziwego szczęścia. Nauka bez wiary nie rozwiąże mu ostatecznej zagadki życia, odurzy go dumą i zamiast oświecić, pogrąży większą jeszcze ciemność. Wielka miłość, która nie pochodzi od Boga i do Boga nie zdąża, nie zaspokoi duszy nieśmiertelnej, której Bóg dał pragnienia nieskończone. Módlmy się. Boże, Ojcze Wszechmogący, Ty w świętym Józefie Sebastianie dałeś Kościołowi wzór dobrego pasterza. Spraw, abyśmy za jego przykładem umieli budować na Chrystusie dom swego ziemskiego życia i naszego szczególnego powołania, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Święty Józefie Sebastianie, módl się za nami. Przewodniku na drogach życia wewnętrznego, módl się za nami. Orędowniku nasz, próśb przed tronem Boga, módl się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do świętego Józefa Sebastiana. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Święty Józefie Sebastianie, módl się za nami. Gorliwy Czcicielu Najświętszego Sakramentu,
módl się za nami. Natchniony głosicielu tajemnicy serca Jezusowego, módl się za nami. Krzewicielu czci niepokalanej dziewicy, módl się za nami. Gorliwy czcicielu i miłośniku Matki Bożej, Królowej Polski, módl się za nami. Wierny Synu Kościoła, módl się za nami. Wzorze teologów, módl się za nami. Niestrudzony pasterzu diecezji, módl się za nami. Budowniczy życia duchowego, módl się za nami. Przewodniku na drodze świętości, módl się za nami. Dobry Synu Ojczyzny, módl się za nami. Nauczycielu jedności w narodzie, módl się za nami. Siewco braterskiej miłości, módl się za nami. Apostole odnowy moralnej, módl się za nami. Patronie dobrych wyborów życiowych, módl się za nami. Wzorze niezachwianej wiary, módl się za nami. Wzorze wierności łasce kapłaństwa, módl się za nami. Wzorze bogomyślnej pracowitości, módl się za nami. Niestrudzony pielgrzymie do sanktuariów pańskich i maryjnych, módl się za nami. Tercjarzu zakonu świętego Franciszka, módl się za nami. Założycielu rodziny zakonnej, módl się za nami. Troskliwy Ojcze dusz Ci powierzonych, módl się za nami. Opiekunie ubogich, módl się za nami. Obrońco pokrzywdzonych, módl się za nami. Orędowniku nasz próś przed tronem Boga, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Wspieraj nas nieustannie, święty Józefie Sebastianie, abyśmy umocnieni Twoim przykładem mogli osiągnąć chwałę nieba. Módlmy się. Boże, miłości nieskończona, Ty powołałeś świętego Józefa Sebastiana, biskupa, do współpracy w dziele zbawienia ludzi, aby słowem i pismem i przykładem prowadził wiernych do Ciebie przez Najświętsze Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Spraw, abyśmy na Jego wzór coraz pełniej żyli Tobą i szerzyli Królestwo Twojej miłości wśród naszych braci. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.